Огляд потенційних небезпек в Естонії. Естонія відносно безпечна, коли йдеться про природні людські фактори: землетрусів чи торнадо тут не буває, але бувають зимові шторми та спекотні періоди. І з цього відео ви дізнаєтеся про можливі небезпеки в Естонії та про те, як поводитися в цих небезпечних ситуаціях. В Естонії є всі чотири пори року: весна, літо, осінь і зима. Наші зими доволі холодні, тому опалення й теплий одяг украй потрібні. Зимові дні темні, тому важливо носити рефлектор. Безпека в Естонії. Наша природа безпечна. Загалом змій та інших хижаків не варто боятися однак у лісах водяться кліщі, їх в Естонії багато. Тому після тривалої лісової прогулянки або перебування на природі перевірте свій одяг і тіло на наявність кліщів. Наше природне середовище, повітря і вода чисті. Збирати гриби та ягоди в лісі можна, це дуже популярно серед місцевих жителів. Головне знати, які гриби й ягоди отруйні, а які треба приготувати певним чином перед уживанням. Рівень злочинності в Естонії низький. Це означає, що ви можете безпечно ходити всіма районами міста. Транспортне середовище також безпечне та спокійне, але будьте обережні у великих містах і на трасі Талін-Тарту. kliimaeripäradest võib-olla üks on pimedus , mis tähendab seda , et öisel ajal meil on Eesti metsad täis erinevaid loomi , kes liiguvad ringi ja kui meil on väga pime , see tähendab seda , et liikluses on oht sõita otsa näiteks loomadele ja seda juhtub sageli . teiseks on oht ka see , et me ei näe teisi liiklejaid , näiteks kui jalakäija ikkagi ei kasuta helkurit või ei kasuta heledaid riideid selleks , et oleks kaugelt juba nähtav on suur tõenäosus , et autojuht märkab teda liiga viimasel hetkel . ehk siis see on selline asi , millega võib-olla mujal ei ole nii palju harjutud , aga meile on see omane olukord . ja üks asi , mis võib-olla veel on , on see , et meil on palju lund ja see tähendab seda , et on oht , et võid näiteks lumes autoga kinni jääda ja seega eestlased on harjunud pikemale sõidule minnes ikkagi võtma kaasa õige riietuse , natukene süüa , ja laetud telefoni . et juhul , kui juhtub külmal ajal , jääd autoga lumme kinni või näiteks , et auto ei lähe käima , siis on olemas võimalus ennast aidata . üks suurimaid probleeme on suvisel ajal politseile näiteks see , et meil inimesed eksivad metsa ära . ja võib-olla nendele inimestele , kes tulevad riikidest , kus ei ole väga suuri selliseid ulatusliku nagu ulatuslike mõõtmetega metsasid , see tundub selline teistmoodi olukord , aga meil on kuskil suveperioodil umbes kolm tuhat otsingut , kus politsei läheb metsa , et leida üles inimene , kes on läinud sinna seenele , marjule ja ei tea enam , kuidas metsast välja pääseda . ehk siis me oleme oma inimestele ka õpetanud seda , et kui sa lähed metsa , palun võta kaasa laetud telefon , palun võta kaasa natukene süüa , võta õige riietus kaasa ja , ja sellest on sulle juba päris palju abi . lisaks sellele on meil ka need omale eripärased mured nagu näiteks puugid , ehk siis see ei ole politsei teema , aga üks asi , mida tasub vältida jällegi . suuri kiskjaid metsades meil ei ole , aga , aga sellegipoolest mõnes kohas võib kohata karu ja , ja on hea , kui te teate , kuidas käituda siis , kui sa näed metsas karu metsades on leviga üldjuhul lood head , ehk siis , et tegelikult Eesti side on meil selline üles ehitatud , et peaaegu igal pool on võimalik telefoniga helistada . küll aga on üksikuid leviauku , aukusid , ehk siis , et kui inimene satub olukorda , kus ei ole telefonil levi , siis tasub lihtsalt liikuda kilomeeter või paar ja tõenäoliselt sa leiad mingi levi ja saad kutsuda abi . mina ütleks , et meie suurim probleem Eestis on alkoholi liigtarbimine . ja eriti , kui inimene osaleb liikluses , on see jalakäijana , on see teise sõidukijuhina , tuleb olla ekstra hoolikas , sellepärast et mis siis , et kui sina teed kõik endast olenevalt õigesti , see ei tähenda , et alati teine inimene päriselt saab aru , mida ta liikluses teeb , kuidas ta käitub , kas ta järgib kõiki reegleid või mitte . ehk siis , et palun oleme ekstra hoolikad samamoodi ka kõik need olukorrad , mis võivad juhtuda avalikes kohtades , et kui me räägime pubidest , klubidest , baaridest , et kui inimene on liiga palju alkoholi tarbinud , siis seal on alati oht , et võivad tekkida inimestevahelised konfliktid ja parem on neid vältida , ehk siis mitte minna süvitsi vestlustesse inimestega , kes on tarbinud ohtralt alkoholi ja võivad käituda agressiivselt . ma väga tahaksin öelda , et ei esine , aga meil on teada juhtumeid jah , kus on käitutud ebaõiglaselt või ka lausa sobimatult , kasutades koledat kõnepruuki inimestega , kellel on teistsugune nahavärv , teistsugune usuline kuuluvus või midagi muud , mis neid eristab tavapärasest eestlasest . aga õnneks neid juhtumeid on vähe . samas ma kutsun üles kõiki , et kui midagi on juhtunud , palun andke meile sellest teada , sest me saame reageerida oma politseilise igapäevase tööga sellega , et kas me siis tõstame patrullide hulka mingis piirkonnas , kus selline intsident juhtus , kas me teeme avaliku teavituse kas me alustame menetluse mingite asjade suhtes . Eestis muidu on usaldus politsei ja politseitöö vastu üsna kõrge üle . üle üheksakümne protsendi inimestest ütles , et nemad usaldavad Eesti politseid . politsei on olemas Facebookis , sa võid neile kirjutada , meil on politseijaoskondadel kõikidel Facebooki kontod olemas , kuhu sa saad kirjutada , meil on võimalik minna jaoskonda , paluda vestlust kohaliku piirkonna konstaabliga , anda teada , rääkida enda muredest . häirekeskusesse kindlasti on vaja helistada siis , kui on juhtunud ootamata erakordne selline terviserike , inimene on kokku kukkunud , on suured vigastused , avariid , sellised ootamatud , ootamatud terviserikked , mis , kus inimese elu võib siis olla ohus . kui inimene helistab häirekeskusele , siis võtab vastu meie päästekorraldaja , kes annab siis inimese terviseprobleemile esimese nii-öelda ohuhinnangu . oluline nüüd häirekeskusesse helistades on see , et kindlasti öelda , mis juhtus , kus te olete , kas , kas teiega juhtus , kas teie lähedasega juhtus või te olete kõrvalseisja , kas see inimene on teadvusel , kas , kas võib juhtuda midagi , mis tema terviseseisundit veel halvemaks teeb , et see on hästi oluline , et ja selle põhjal siis otsustatakse see kiirusprioriteet ja see , kas abi saadetakse välja ehk kas kiirabi läheb inimese juurde , nii-öelda päästab siis tema eluohtlikust olukorrast või transpordib ta haiglasse . on ka olemas meil selline nii-öelda nõuande osa seal päästekorraldaja ohuhinnangus , et päästekorraldaja ühendab meie perearsti nõuandeliinile , kõne , kus võtab vastu meedik , kes siis nõustab esmase tervisemure korral . saab pöörduda eesti keeles , meie päästekorraldajad vastavad vene keeles , saab pöörduda inglise keeles ja , ja tegelikult on ka võimalus saata siis häirekeskusele nii-öelda SMS , aga see on eelkõige siis mõeldud nendele inimestele , kellel on kuulmispuu väär . Інструкції щодо виклику екстреної допомоги 112 наведено на цьому сайті.